Oke, kolombaika jatano borong ganang jek jo tano ani khabani hamsakma tini sarik dibor jarao yaparo khabang yaparo ao kokhe kubino tang sung tini sini mafani kok sini kusung salai phaimani kok no sung tini muito khalinai jatano sini khawi phaimani kok sini kok borok dafani kok no joto sauni bangai sakthalaiyo himba sung kami amsayo tongnai rok to kahma kheno salai tongo haifano je doliyong iba town rogo tongwi tongnai lekha krung rok rungmari krung rok borok kheno si tongfano borok sawani asuk sakthalaya hai nukjage tani ke borok serung tongmani tagromdi sabrum study khaiye serungui school serung tongmano samungo thepabani bangai borok sabrum no bengali kongma sago ingraji kongma sago hindi kongma sauta ke hain bagai sini kok rono sasip jara o pawi thangma hai tonglayo sini borok do pharoni lekha krung hojangnai rok rungmari krung rok ta ke sung kami bisingo tongnai kami amchayo tongnai kami tongnai rok khlai asuk lekha rok bo runglai thayaba agini kok rok no salaijak kugu tei salai butong haisi hingke hani bai tabok sung chini borok dafani kongno hajage hingklai sung muito ma khlainai pok thai kwrui hingmani hingke sung sawa nangnai jephor phano hati haba thangphoro jephor phano sung kami nogo dongphoro je thayo phano thandi kokborno sung kok sawi sung sini dafani kokno borok dafani kokno sung kusung sung sawi matlangnai hingke sawi matlangnai sini ongkologo phainai sini tolao phainai sini busa busuk borara sirokno siroi tlangnani hingklai sung no ma sanai sung no kok ma phangnai sung no kok sai ma khnaranai sung sai romani bisingti siborok businai tei khananai tei pogya bang thanai tarom ni sung hindi english bengali mangsi nogo salai tongkhe hingke kami amcharok salai tongkhe hati rogo dugan rogo salai tongkhe sung bophoro sini busuk borara sirokle o kok thairokno khnasinai ba sung si saliya hangklai haini bangno sung samani rok kisa ma salai lenai sung samani no sung saktharui sini kokno sawi ma khnarlainai tei sabrum no sawani nangnai awase sini borok dafani kokno hamjakmani klaio hingke phaidi sung tabok boro sung sini kokno sayawi sung loi khlai sugui tonglaikha buini kokno dalogui bono tong tabok kisa samui to khlainai thangnayo salaikha tabok haino hai salai phinai tabok salaijaknai je amo tinini kemo tagrom ni sung salai tongmani na kachar majar hnai kachar bai majar hai no kokle kokborok no bobo kokborok kachar majar hingke chung jephor phano kwnui khe kok samani tolai tongo no jaga thai rohin salaiya da jaga bo bono thai bo bono jaga thai hama hai kachar bo bono majar bo bono hingke thai sakhe sawi phano mujle ma sangnai ne hema khakawo tarondi ani kacharo nini kachar bai ani kacharo
केबें साजाक केबें जात दंगो नाला दंगो हायफांका ओ माजारो तांदि कसारो तांदि हिमा हाय देबाना माजारो नाइले बनि माजारो तांदि कसारो तांदि ama hai kok no sarai sawan thanke hen bangna seng je kok sini kok no bo double ke sayawe kaisa ke sawi phana sara mana hi makha kawa asa double to nangai na hi makha kata hangata gesa bsa butui hi salaimani bsa nge to nini ani jotoni bsa tongi deba na bsa tai butui le biani phaikeba butui to sini borok butui ya sawan thanke na bsa butui hain changai ge kok kuthamani to asukala ya hai matango bsa butui hi mani slai bsa busuk bora rachi amake sake tagisa khana thongnai hini ang makha gapta basa busuk bora rachi hanai nke kusung sise o basa butui hi sai phaimani ba butui no sungya kamaya sawan thanke amono wansoi na khanke butui le honthai kusikiroi taniga sang butui tiyable hayati ba butui jitiya hanke basang hanke busuk phaike bora phayo rachi phayo haisible henma basa butui hayawe basa busuk bora rachi hayenai sini kogo sini bukhugo nokhawani nangta henbangna amna sangmi tonlar lainai sang borok dofani borok sini borok dofani kogno sang muito makhalainai basa butui nyawe basa busuk hanai sang sawi loi makhalainai kok bu he deba ke tabok tegesa sak sori hi kaisa tongo na sang sak sori hanglian bagai hai hini salai tong deba sori ingkha bengali kok thai sak busak ingkha busak no sori hono bengali bai bono no busak bono angka tani dalok sai jong sunai ba angka abon islai sak hi hongkhangke ungnaita sak hamlia nini busak motogo sak hamya hai hene sori hamya hi sayawe angke sak hi sawina loi makhlele sini borok dofani kok no haimoi tegesa sak mang hi hongpe sak mang hamya sak mang nini sak no mang hano mang no sak hano mang khabu sak he de na sak no mang hota engka sak hamya mang hamya hi to hamya ke bu sak hamya hai busak hamya hi salaita na engka o mang to borno samga thepajak mang thepa mani butolo tongo mang ani mangsong ani mang hai hini rok salai ma rok khanauta angke o sak mang basa u agrohi hai mani busak basa mancha busak no mang hano angke asu double hayawi sak mang hi hayawi sak hi hoke chulu chungna hi makha kawa haibang sak mang yawe sak hamya hiba homa kata amai angke tegesa sekang puila sekang bu bono puila bu bono nrau ba ke ma song samia ngwa song nyai bele sekang puila hani double ka arba saja uta angke sekang hi hongkhangke bono kok ba ke katharanai sekang jotono na hambai hekeba puilawo jotono na hambai puilawo jotono na ani khapon hamjamaya pharo hai hani sakangke chuknai hi masongo
aro sikang puila nei double ke sayawi phanata sikang bo no puila bo no sikang puila hi sung salai tanglai de bana hingke bon bagai puila go jottono na ani khabang hamjang ma yafaru pahka sikang go jottono ani khabang hamjang ma yafaru jorana busiwi contextual jorana busiwi ne o kokthai rono thepawi salai khangke hamata tani ke sini kok bo grammar tongo grammar no thepawi kok salai khe belai khana thong nai da grammar hai bangne kok brok grammar kok brok ni grammar ti ne kok no salai khangke hamna he makha ka kyao kaisa narok jottono na tini muito khlaikha amo muito khlaijak nai sini kok na sing boro jaga kise misa grammar thepawi salaijak ya iba ke double salaiwi tonglai bengali bai kobru bai abrong na tei kisa ang muito khlaikha tongno narokni sajaknai tongkha khe comment khaiye ano sahardi angbo rutugui tongo hingke perfect khani angbo samaiya hingke nirokbo sahardi angbo sanai amai kena sini kok no kusugo ti salainai awase asuk sawina ani kisisa muito khlaimung no orona mothaka jotono na hambai khumbai kha hingke paithao kisa kok namsungmani ke hai amo hai kok borok kok thai borok dofani kok kabangma tongo ani thani kisa misa sawo saya ke salai tongmani grammar tui sajayang tongmani bono srengani musugui tongkha hingke bwskango teibo phainai haini bagai subscribe khai tongjadi like khaidi tei share-ni bagai buino bahaino sirona bagai share khaijadi subscribe share comment like aborokno khaiyani tapokjadi khaikha hingke jotono silainai tei jotono saimalainai haida hambai jotono haino ani kisisa muito khlaimung no orona mothaka jotono na hambai khumbai kha